Daniel Coka, Daniel Coka, iwaco ni atye ka goyo itye ka goyo project me neko boss mego tim. An alego ni boss mego tim pe oter lok lapoya eni calo loko mo ma tye simple. Boss mego tim yab wangi i kom nyeri Daniel Coka. Daniel Coka ma pud pe igoyo ityeko goyo projecki me neko boss mego tim nongo wan odorio. Nongo wan odorio Daniel Coka. Co in medde miti ki bongo lok, medde mere ki bongo lok ki followers ma megi ni me medo subscriber ni medde kwede an obikelli to, obikelli to Daniel Coka an macalo Ocan Survivors pe abiye me bongo lok ki nying lapwonywa Honourable Boss Mego Tim. Abineno yo mo kit ki ngo Daniel Coka wang ma waduki. Wabiduki, wabiduki Daniel Coka. Aniang maber ni in itye ka telle ki boss mego tim. An ki itero me lok eni calo lok mo ma tye simple ci ibiniang. Ibiniang maber adada Daniel Coka. Ibiniang ni lok ma an atye ka loko pe lok me politic kit ma in itye ka lokone-ni. Pe atye ka loko lok me politic mo keken. Gwok kwo-ni ena dong frustration me cilim-mi dong tye ka teri marac adada dong iye me to ma bene ingeyo wa nino to-nio. Ni yes nino to dano ngeyo ngat ma ngeyo ni en ebito i mwaka moni ngeyo. To ka dong tye i komi, but ingeyo ni ibito. Ento to ma ibito-ni pe ito ki nying ngatti mo. Nyo me crazing kwo pa dano. Inyweno wi lutela kwici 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 kwici. Inyweno wi lutela kwici kwici ma tye i Acholi ka eni. En in ngat acel ica weng Daniel Coka, Daniel Coka, Daniel Coka. Abicungo wi this time. This time pe ibinongo yo ka cungoni. An i social media kany pe ka bongo lok, ka bongo lok me miyo miyo mogo. An alego jo mogo followers pa Daniel Coka ni message miyo miyo pe amito i inbox ma mega. Social media kany pe ka kwayo kica. An a blocking, a blocking o ki temo me mingi. Calo mere an a blocking o. So Daniel Coka. Daniel Coka, this time ibingeyo an abedo anga, pwod pe ingeyo, this time ibingeyo an abedo anga Daniel Coka. Boss mego tim, in medde ki lwenye ma itye ka lwenyi, an omyero imany nge ni lapoya mo tye ingeyi ma ibipo ni obukwany lakiri mo pap ki toki ci dong kite weng eno, an lapoya eno-ni kineno yo me cotte ngo ma pudi peya otimo gin mo marac. Daniel Coka, yes, Daniel Coka dong lapoya. Eno lapoya, lapoya ma dong opo. In dano ngo ca weng ka itye ka lok, pe buloko loko mo mapat. Ka pi boss mego tim, otemo awany, to dwong, Alex awany, jwi, nongo tye ka lok ki nying joni eno ni. Huh? En nying joni eno ni en gwok medo subscriber pa Daniel Coka. So Daniel Coka, Daniel Coka, abino full time iri, full force, bang komi, bang komi ni ite i kam, bed i kam kunu ento myero inge ni contract me neko in kimiyo dong tye i cinga. Kontrak me neko Daniel Coka, kontrakke kimiyo tye bota. So an abineno yo me sorting me neko Daniel Coka. Neno we. Project me neko Boss Mego Team, project eni pe obitiyo jo Rasta man. Pe obitiyo. An macalo Chan Survivors, awaco ni pe obitiyo. And Boss Mego Team bene tye ka neno lok eni calo lok bwolo mo, calo lok mingo, calo lok bwolo. So this time abipwonyi maber adada. Project me neko boss mego tim eno ni ipo ni jami ne olokke opposite. po ni itye i ngom Daniel Soka.